Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan sambung tafsir surah Al-Baqarah menggunakan kitab Al-Jalalain ayat 120 sehingga ayat 126. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Allah Ta'ala berfirman, dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan rela kepadamu wahai Muhammad sebelum engkau mengikuti agama mereka. Millah ini berarti agama. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah iaitu Islam, itulah petunjuk yang sebenarnya. Selain daripada Islam merupakan sesat. Dan jika lam qasam, yakni sumpah, engkau mengikuti keinginan mereka yang mereka serukan kepadamu setelah ilmu kebenaran sampai kepadamu wahyu daripada Allah, tidak akan ada penolong bagimu sebagai pelindung yang akan melindungimu, dan penolong selain daripada Allah yang akan mencegah siksaannya daripadamu. Ayat 121 Allah Ta'ala berfirman, Allazina atainahumul kitaba yatslunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Orang-orang yang telah kami berikan kitab, kalimat ini sebagai mubtada, mereka membacanya sebagaimana mestinya, yakni mereka membacanya sebagaimana yang diturunkan. Rangkaian kata ini adalah hal keterangan kata haq beri'rab dibaca nasab sebagai masdar dan khabar. Mereka itulah yang beriman kepadanya. Ayat ini turun berkaitan dengan segelompok orang Habsyah yang datang lalu masuk Islam. Dan barang siapa ingkar kepadanya, yakni maksudnya ingkar kepada kitab yang didatangnya dengan mengubah isinya, mereka itulah orang-orang yang rugi, kerana tempat kembali mereka adalah ke dalam neraka yang kekal bagi mereka. Na'udzubillah min zalik. Seterusnya ayat 122 Allah Ta'ala berfirman, Ya bani Israel azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu, dan aku telah melebihkan kamu dari semua umat yang lain di alam ini pada ketika dan masa itu. Penafsiran ayat ini serupa sudah disebutkan sebelumnya. Ayat 123 Allah Ta'ala berfirman, وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. Dan takutlah kamu pada hari ketika tidak ada seorang pun dapat menggantikan, yakni tidak dapat membela orang lain sedikit pun pada hari itu. Tebusan tidak diterima, bantuan tidak berguna baginya, dan mereka tidak akan ditolong. Mereka tidak dapat dicegah daripada siksaan Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min zalik. Minta mudah-mudahan kita pada hari kiamat kita mendapat syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari ketika kita masih berada di dalam dunia ini. Kita hendaklah mengamalkan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya sunnah yang paling mudah kita ikuti adalah melaksanakan perintah Allah dengan sebenar-benarnya dan meninggalkan larangan Allah. Di samping itu kita hendaklah memperbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sekali selawat, Allah Subhanahu wa taala akan selawat kepada kita 10 kali. Allah akan mengangkat darjat kita 10 darjat. Allah akan menghapuskan kesalahan dosa kita sebanyak 10 dosa.
dengan hanya sekali selawat. Kalau kita banyak berselawat, lagi banyaklah bermanfaat kepada kita, insya-Allah. Mudah-mudahan dengan kita banyak berselawat kepada Nabi Muhammad, Allah Ta'ala akan mengizinkan Nabi Muhammad memberi syafaatnya kepada kita, dan kita akan dimasukkan ke dalam syurga, insya-Allah. Pada ayat 124 Allah Ta'ala berfirman, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Dan ingatlah ketika Ibrahim diuji, dalam qiraah lain dibaca Ibrahim, Tuhannya dengan beberapa kalimat, yang ini berupa perintah-perintah dan larangan-larangan yang telah dibebankan sebelumnya, iaitu manasik haji. Pendapat lain menyebutkan iaitu perintah berkumur, menghirup air ke dalam hidung, siwak, memendekkan kumis, mengerai rambut, memotong kuku, mencabut bulu ketiak, mencukur rambut kemaluan, khitan dan istinja. Lalu dia melaksanakan dengan sempurna. Yang ini ia menunaikan semua perintah-perintah dan larangan-larangan tersebut dengan sempurna. Dan dia Allah Ta'ala berfirman kepadanya, sesungguhnya aku menjadikan engkau sebagai pemimpin bagi seluruh manusia, iaitu sebagai teladan dalam agama. Dia Ibrahim berkata, dan juga anak cucuku, yakni jadikanlah juga mereka anak cucuku sebagai pemimpin-pemimpin. Allah Ta'ala berfirman, benar, tetapi janjiku, yakni janji kepimpinan, tidak berlaku bagi orang-orang yang zalim, iaitu orang-orang yang kafir di antara mereka. Ini menunjukkan janji kepimpinan ini akan diberikan kepada selain orang yang zalim. Ayat 125 Allah Ta'ala berfirman, وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَنْ طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. Dan ingatlah ketika kami menjadikan rumah, yakni Kaabah, tempat berkumpulnya di mana umat dari segala penjuru berdatangan ke sana, dan tempat yang aman bagi manusia, iaitu tempat yang aman bagi mereka dari kezaliman dan serangan-serangan yang dilakukan oleh pihak lain. Bahkan ketika seseorang bertemu dengan orang yang telah membunuh ayahnya di sana, ia tidak mencela si pembunuh tersebut. Dan jadikanlah wahai manusia maqam Ibrahim, iaitu tempat pijak Nabi Ibrahim ketika mendirikan Kaabah itu tempat solat. Maksudnya sebagai tempat solat dengan mengerjakan solat 2 rakaat tawaf di belakangnya. Dan kami telah perintahkan kepada Nabi Ibrahim dan Ismail, kami perintahkan keduanya, yakni bersihkan rumahku dari berbagai berhala untuk orang-orang yang tawaf, orang-orang yang itikaf, yang mukim di dalamnya, orang-orang yang rukuk dan orang-orang yang sujud. Raka'in dan sajidin adalah bentuk jamak dari kata raki' dan sajid, iaitu orang-orang yang mengerjakan solat. Ayat 126 Allah Ta'ala berfirman, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Dan ingatlah ketika Ibrahim berdoa, ya Tuhanku, jadikanlah tempat ini negeri Mekah, negeri yang aman. Dan Allah mengabulkan doa Ibrahim itu. Lalu Allah menjadikan negeri Mekah sebagai tanah haram, tanah suci yang di dalamnya darah manusia tidak boleh ditumpahkan.
Tidak ada seorang pun yang dizalimi di sana. Haiwan buruan tidak diburu dan tumbuh-tumbuhan tidak dicabut ataupun ditebang. Dan berilah rezeki berupa buah-buahan kepada penduduknya. Allah mengabulkan doa ini dengan mendatangkan buah-buahan dari Syam yang dibawa orang-orang yang hendak tawaf di Baitullah. Meskipun tanah Mekah adalah tanah yang tandus, tidak ada tanaman ataupun air di sana. Yaitu di antara mereka yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, orang hari kemudian, yaitu orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Hari kemudian secara khusus disebut dalam doa Nabi Ibrahim, kerana mereka inilah yang sesuai dengan firman-Nya, benar tetapi janjiku tidak berlaku kepada orang yang zalim. Ya Allah Ta'ala berfirman, dan kepada orang yang kafir, dan aku berikan kesenangan di dunia berupa rezeki sementara selama ia hidup. Kemudian aku akan paksa dia, iaitu di hari akhirat, ke dalam azab neraka, sehingga ia tidak mendapatkan tempat untuk melarikan diri daripadanya. Itulah seburuk-buruk tempat kembali. Seburuk-buruk tempat kembali adalah neraka. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala melindungi kita daripada azab api nerakanya. Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan tafsiran ayat 120 sehingga ayat 126 memberi manfaat kepada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.